Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 1 tarík, 3 mac, 2021, cómbar, onorálla noya sobok loi házir ói giyé. Lesson number 38, sobok lombor 38. Case on five word, ke loiyóre fañssán hotá. Incállah, English edde Rohingya mazé keéngori fore saiyum ar mani ki saiyum ze alphabet K. Number 1 mazé kettle, K-E-T-T-L-E, kettle. Kettle hoóde ketiri, añára faní hái dé, gorom faní torom faní diyóre há de ketiri uggúa naiya. Ibáre English mazé kettle buli hoó, Rohingya mazé ketiri hoi diri zañre. Yar fore key, K-E-Y, key, key, key hoóde sabi. Añára fitir sabi asé diya, zibá tala mara sabi asé, sabi ibá diya. Kitten, kitten, K-I-T-T-E-N, kitten. E T ibáttun de asé, T r abas no, ibá last ottu ki neilibo? Añárattú ca asé, ca ibár abas. Kitten, kitten hoóde bilaissó, bilaissó. Yar fore kite, K-I-T-E, kite. Kite mani gondi, añára boiyar mazé urai diba, húta di baniyóre. Ibáre kite buli hoó, kite, gondi. Yar fore knife, K-N-I-F-E, knife. K re fora no zaibo, lekíte K lekibo. Knife, knife hoóde añára súrire, súri, súri zibá asé añára, dó bade zibá cóñço súri asé, súri ibáre knife buli hoó. Kettle, key, kitten, kite, knife. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 28 lombor sobokore onorá hár ekzone lekí gorí diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.